一跟一。好吗？大家好，我们今天会做卡朗案啊。卡朗案，你们拿出你们的 nota，在最后一张纸那边后面，最后一面那个卡朗案 permanent tradition 啊，就是这一张。等一下你写可以写到后面也是可以的啊，你先看前面这些，我要解释一下这个。OK，ready 大家，52分了啊。OK，好，来，谁可以跟我读一下这个？来，严 Q 读一下，大舅。Permainan tradisional seperti asing pemerintah sudah diusahakan oleh masyarakat hari ini. Berdasarkan usaha utama perbuatan untuk permainan ini. OK，所以明白什么叫 permanent traditional 吗？啊，传统游戏，传统游戏 ，yes，传统游戏啊 ，permanent traditional 这些。OK，来传统游戏。OK，传统游戏，这些传统游戏呢，还是contohnya像 seperti 这个WoW 啊、Gasing 啊，还有什么还有 Conda Candy，Conda Candy 是一种我不知道你们有没有看过啦，他们会在那个土地那边挖一个洞，挖一个洞，然后他放一个柴在那边，然后用一只柴勾起来，然后他要那个柴就会飞起来嘛，对不对？然后他就要用那个柴去打那个飞起来的那个木，所以很像考验笔这样子的。Conda Candy 一种很传统的游戏。如果你在甘蹦的小孩子，他们就会玩啊。一个洞，他放一个洞，挖一个洞，放一只柴那边，然后用那个勾起来，然后才打，像打 baseball 这样啊。说话讲嘛，这些传统游戏呢，像这些contohnya sudah dilupakan oleh masyarakat hari ini，就是现在的社会啊，我们开始慢慢的遗忘了这些游戏了。我们没有在玩了，你在玩什么？每天玩手机游戏啊，还有玩这些妹妹可能是。然后他叫你 jelaskan usaha，也就是什么 effort 都是方法啦。方法，你看到这usaha，它也就是什么意思？也就是 cara 来的方法。来，你不要看到，哟，什么是usaha？没有看过，usaha就是 cara，维伦，用功一点，好不好？你的成绩，你想要40分呢？对。到这边，到前面这边，你再不专心的话，你要坐这边，我这边没有什么位置，可是你要面向这边呢，你给我一直写嘛。可是你这样子背对黑板哦。老师可以直接看一下。很难啊，比较难。放大一点，没办法放大点，看不完那些字啊。而且我看我要换一下我的这边的白色，我白色的风。我要打横放。
OK， 没有。好，来，没关系啊，我们先抓时间，这样子先啊。OK 啊，如果你觉得想睡觉啊，你说你可以站起来一下啊 ，OK。站起来不要顶到人啊。来，还有你什么方法去popular？什么是 popular？ 比较 famous 啊，就是让它更加出名啊。popular 干嘛呢？就是让大家就是知道它，然后推广它啦。想要讲 popular 就推广的意思啦，可以讲它推广这个游戏。所以我们有什么方法可以让这游戏可以更多人去认识它，去喜欢它？哎，说有什么方法？我不给你们讨论一些什么方法？有什么方法可以让这个传统游戏可以更加的 popular？做广告。讲个广告。推广。怎样推广我们这个传统游戏？发传单。推广它很大。怎样推广？方法怎么样推广？他问你现在。放去 Facebook。YouTube。放去 Instagram。OK， 来，如果你们拿到这种类型的题目啊，这种类型怎么样去推广一项东西啊？像关于到学生们的一些discipline 啊，最容易的方法，我看到很多学生他们都写 campaign。是不是 campaign？ 所以你看一下我们的答案有没有 campaign？ 有没有？有吗？哎，看到吗？其中一个是 campaign 哦。campaign 是个活动。OK， 我们直接看第三个仪器先，大家看第三个仪器啊。现在大家我们讲到 campaign 了吗？来，我们看一下，他讲说第一个我们可以做的事情就是政府kerajaan可以举办一些 campaign， 就是活动啊。campaign 什么活动 ？campaign cintai permainan tradisional。如果我们再看回去上面如果看我讲的像那个学生的一些 discipline 的问题的话，我们可以什么 campaign kesedaran， 对不对？kesedaran， 这是什么？让大家可以去觉悟、警觉的一个活动 campaign kesedaran。可是如果在这里的话呢，我们比较适合是用什么 campaign cintai permainan tradisional， 就是 cintai 就是爱的意思啊，喜欢的意思。OK， 就是经过这个活动的话，社会就会爱上或者是喜欢这一个传统游戏，所以这是国家可以做的事情啊，政府可以做。所以你看它的解释是什么 ？M 是我的门啊，不为什么？为什么政府要去举办一些这种活动呢？第一 boleh dijalankan secara terancang，terancang 是有计划的意思。terancang 是计划，有计划性的 secara terancang dan berkesan。计划 berkesan dan bekerja sama dengan pihak media。什么是 pihak media？ 你听过吗？这字 pihak media 叫媒体pihak media 我们叫媒体，就是政府可以跟这些媒体合作。这些媒体呢，我们可以包括了像什么 media cetak 啦，pihak media cetak 跟 media elektronik。这一media elektronik 包括 Facebook， 他们讲的，通过 Facebook 啦，还有什么Instagram 像 Facebook 这个我给的中多是，你可以给中多赶紧写的时候 ，Facebook， 还有什么YouTube， TikTok 也是 OK， 也是算是media elektronik 吗？像 media cetak 呢 ，media cetak 呢，我们可以讲的是什么 ？surat khabar 呢
可以啊。小卡巴还有什么？马加拉杂志，你要写大。然后 bagaimana 怎样政府可以搞这些活动呢？第一，它可以menyiarkan，我们叫刊登。OK， menyiarkan，或者是我们可以讲播放也是可以啊，播放。menyiarkan rencana， 或者是 documentary rencana， 我们叫一些文章。rencana 叫文章啊，所以我们可以刊登文章，或者是播放一些 documentary 叫什么叫 documentary？ 你听过吗？叫纪录片。纪录片。menyiarkan rencana documentary 去做什么呢？去 memperkenalkan， 就是什么？为什么 memperkenalkan？ 我讲推广啦，我是介绍啦。介绍，去介绍 permainan tradisional。所以在这个 rencana 跟 documentary 里面，我们可以讲，我们可以 memperkenalkan secara dan cara permainan。所以它可以刊登一些 documentary 介绍这个游戏怎么样玩，跟它的历史是怎样的。它的kesan是什么？当你政府去搞这些活动，刊登这些文章啊、纪录片啊，介绍这些游戏的话，wujud kesedaran kepada orang ramai akan kepentingan permainan tradisional。所以这个社会呢，他们就可以警觉，OK， 他们可以知道说这个传统游戏的这个一些重要性啦，所以让他们可以更加了解咯。然后这个ungkapan呢 kalau tidak dibacakan Ruyong manakan dapat sambungnya。他讲，如果你不努力，你哪里可以得到成果的意思啦？就是说，政府不做这些活动的话，哪会得到这个成果？社会呢会知道这个permainan tradisional 的好处，就是这样，这个意思。All right， 好。我们看完了这个，我们去看它的范文。范文它把这一个意思怎么样写啊？我们看一下啊，来看一下范文的最后第二个意思。来，大家看这 kerajaan 这边，看它的范文在你们的第二面这里，第二面的最后一个第二个意思，跟着我啊，看到吗 ？OK，kerajaan 这边开始 ，OK， 他讲 kerajaan hendaklah mengadakan pelbagai kempen cinta permainan tradisional kepada masyarakat。这个是我依稀开始写咯。应该要做什么 ？How ini demikian kerana， 当我写 M 的时候啊，要加这些字啊。How ini kerana campaign ini boleh dijalankan secara terancang dan berkesan dengan kerjasama daripada pihak media cetak dan media elektronik。这是我的 M 咯，是不是？讲怎么样可以做？政府可以，为什么？因为这些都可以更好的计划。政府可以跟media cetak合作，跟media elektronik合作。OK， 然后接下来什么 ？Dengan demikian， 这是bagaimana这边啊 ？Kerajaan hendaklah menyiarkan rencana dan documentary untuk memperkenalkan permainan tradisional。Seterusnya, rancangan-rancangan yang memperkenalkan sejarah dan cara bermain tradisional disiarkan di television。这个是你给很多啦，政府可以做什么啊？那些有传统游戏的历史啊，怎么玩呢？你可以在电视机那边播放啦，教人民怎么样去玩。
No, usaha yang dijalankan oleh pihak kerajaan ini akan mewujudkan kesedaran kepada orang ramai akan kepentingan permainan tradisional. 这个是它的kesan来的。usaha 这是个方法了。然后tegasnya pihak media haruslah berusaha menjaga kepentingan ini dengan bersungguh-sungguh kerana kalau dipecahkan ruyung mana kan dapat sagunya。就是这些 media 像 media 切大 media traditional， 所以他们一定要很什么很专心的更好的去进行这个活动不然的话就好像是来搞到底 dipecahkan ruyung mana kan dapat sagunya，sagunya 就是成果啦对啊，这个意思很容易的啦 ，campaign。所以你们可以学一学它里面的一些句子它怎么样写，怎么样表达。Alright， 还有什么意思呢？还有什么方法我们可以做的？去推广，去比如干这permainan tradisional， 还有什么东西可以做？除了我们搞这个活动想说为什么在 campaign 里面 under 在 campaign 里面？还有什么？还有什么方法？教那个高分众这边吗 campaign 还有什么可以做？教高分放弃个高分众嘛。bagus。我听到一个答案教我们的教育局或是教育部把这些传统游戏纳入在我们的 curriculum 有啊，所以这个就是一个意思咯。Yes, permainan tradisional 是不是？所以就是我们这个意思呢，这边看这边。Kementerian Pelajaran Malaysia 就是我们的教育部教育部 menjadikan permainan tradisional sebagai kegiatan curriculum， 把它变成我们学校的什么课外活动。你把它变成课外活动，学生就有这个机会去尝试吗？参加吗？所以这个是一个很好的推广的方式咯。OK， 为什么？他问你为什么我们这样做？Murid perlu terlibat dalam berbagai aktiviti persatuan dalam kelab， 因为在学校，学生不是必须要参加 club 对不对 ？compulsory 吗？每一个人都必须要参加吗？是不是？mesti menyertai satu club persatuan。然后 bagaimana menubuhkan 是成立 club atau persatuan mencirikan permainan tradisional。所以你可以讲啦 ，sekolah boleh menubuhkan club permainan tradisional， dan menggalakkan pelajar untuk menyertai club tersebut， 鼓励学生参与在这个 club permainan tradisional。所以它的kesan什么 ？Boleh belajar tentang cara bermain dan mengetahui syarat-syarat bermain sesuatu permainan tradisional。所以在这边呢，透过这个我们讲这个 club 学生在这个 club 里面，他们可以学习到怎么样去做那个传统游戏，怎么样去玩那个传统游戏，跟它里面一些我们讲那些我们讲 rules 啦，它的那些我们讲什么规矩让你玩这个游戏的规矩，在这个 traditional 里面咯 ，right，OK， 然后他的爸爸什么？kalau tak kenal maka tak cinta，是明白吧？你不认识的话，你会喜欢它，对不对？所以你尝试了，你觉得蛮不错的这个游戏，你就爱上它。你不认识它，你当然不爱它啦，对不对？你认识了，你才了解它，你才爱上它。那就是不会把不会把啦。所以这个蛮容易。好，我们看一下它怎么样写。看这一句，看回你们的答案。这个Kementerian Pelajaran Malaysia。好，与其我读呢，大家要睡觉是不是？来，你们读给我OK， 我们叫谁先呢？我叫班上人先我看到雪妮很想睡觉，雪妮来读一下。大声点Pelajaran Malaysia juga permainan tradisional
OK，stop 一下。所以这个教育局呢，应该要把这一个 preparation 呢纳入成为学校的其中一个课外活动。来，接下来还继续一人读2句。terlibat。OK， 是因为学生们在学校们必须要参与这个课外活动嘛，所以我们借此这个机会让学生参与咯。OK， 接下来我们叫谁？诺言先啦。Oleh sebab itu pihak sekolah boleh menumbuhkan klub atau persatuan yang bercirikan permainan tradisional. Okay. Sebagai impaknya, murid-murid boleh belajar tentang cara membuat, cara bermain dan mengetahui syarat-syarat bermain sesuatu permainan tradisional. OK， 好，明白了这个意思吗？sebagai impaknya 就是 sebagai kesan 的意思啊，这边这个 kesan 呢，来最后一句，来我们叫谁好呢？那个睡觉的人，就是你。好，pada umumnya。Jika kalau tak kenal maka tak cinta, dapat disemai dalam diri murid-murid tentang permainan tradisional. OK， 我从你读的方式，我觉得你埋文是很不错的。为什么你们这样懒惰？你啊，你埋文都不错的，从你读法。OK。我会读的是埋文差。你会读，你至少不会差到哪里去了的。OK。tradition 哦，对哦，他bagus， 有人发现到他的 A 加按错了，对不对 ？bagus， 这 A 加按错了啊。他 traditional 什么是 traditional？ 他少了一个 I，bagus。SIO。对，也算你看你买的不错的 traditional， 他这边 A 加按错了啊。我都没发现到。OK， 好，来第3个方法，有什么方法？还有我们讲了，政府可以搞活动，学校可以把这个变成课外活动，还有呢？父母，我听到有人讲父母可以做吗？父母支持那个什么父母教吗？可能现代的父母连他自己不会玩的。很难啊，这个是其中一个差的啦。有一些父母的，你问你爸爸妈妈，他们可能不会玩的。爸爸妈妈也是比较年轻的父母嘛，可是可能比较老一辈的，你的公公婆婆他还会玩啊，像我的妈妈会玩啊。说父母就可以讲介绍这些传统游戏给他的孩子们咯。所以就是这个吧。memperkenalkan permainan tradisional kepada anak-anak mereka。最容易的这个方法，所以改天你们做什么感恩啊？关于到教育的，你们就从父母的出发点去想。OK， 然后为什么看啊 ？menjadi suri teladan， 什么是 suri teladan？ suri teladan 跟 contoh teladan 是一样的，也叫做榜样。对不对啊 ？suri teladan 很好用的这个字。Ibu bapa harus menjadi suri teladan， 或是 contoh teladan， 榜样，学起来这个字，榜样。为什么我叫你学这个起来呢？因为在我们的嘎拉干里面，你一写到父母的这个语系哦，你通常都会用到这个词的 suri teladan， 父母成为孩子们的榜样，是不是？suri teladan， 现在从这一刻开始，把这个字学起来，不会的人 suri teladan， ya， OK， yang sedang membesar， 然后 bagaimana 怎样呢？父母要怎样教呢？什么东在海玩对不对？看他说contohnya看他给了。mendekatkan pemain tradisional kepada anak， 就是什么？你要介绍这个东西给他玩 ，OK？ 然后 membeli anak-anak mereka pemain tradisional sebagai hadiah， 你要给他们买这些传统游戏送给他们，当做是游戏送给，以前你买电话给他们，买 game 给他们，
买传统游戏送给他们，或者是跟他们一起玩，对不对？你可以给啦。哎，bermain bersama-sama dengan anak， 这个bermain tradisional， 陪伴孩子们一起玩。哎，然后kesannya memberikan peluang kepada seluruh keluarga mencuba permainan tradisional， 所以的话，它给你peluang 是机会哦，给全家人可以尝试，mencuba 是尝试。尝试去玩这个传统游戏。等一下，我叫你们写一点。等一下，sabar lah sabar nanti ya。来，我也是要教你们，大家听一下。我要教你们一个ungkapan，也是很好用的ungkapan。大家从今天学习来，今天我们要学2个东西。第一个就是sulit teladan这个字。我每一天我不需要你们学很多东西啦，你们一天学一点点东西，我就很开心啊。sulit teladan学起来啊，榜样。然后第二个呢，就是要教你们这个ungkapan很好用的，也就是不懂有没有听过？有没有听过吗？Melento bulu biara dari rebungnya， 听过没有？这个ungkapan。Melento bulu biara dari rebungnya， 有吗 ？OK， 这一个ungkapan呢，为什么我讲很好用？是为什么？因为当你在写关于父母的这个仪式啊，父母教导孩子。父母成为孩子们的榜样，你就可以写这个ungkapan，这个peribahasa，这个意思就是什么？教育要从小开始 ，yes。学起来。Melento bulu biara dari rebungnya啦，这个是它的意思。等一下，我们看他怎么样运用这个ungkapan啊。等一下，我们读。OK， before 我去读那个字啊，这个ungkapan呢，我们可以这样子写啊，怎么运用啊？下次我看一下。OK， 这个字melento bulu biara dari rebungnya哈，这边啊，你可以这样子来写一个contoh，你看讲，可以这样讲，ibu bapa啊，都可以写在一些旁边那些空格啊。当你要运用这个peribahasa的时候，ibu bapa 什么呢？perlu lah。没有，这是一个句子来的，写一下，我教你们怎么用这个peribahasa。那是sejak还是sejak？ sejak。sejak。叫啥？这个是句子哎，不是嘎啷来的啊！我要你们怎么样用这个句子吧。是吗？sejak是从小，从的意思。
sejak kecil lagi，就是父母必须要教导孩子，从小开始教导孩子。就像这个 peribahasa 所说的 ，melentong bulu biarlah terbunya。Yes， 从小就开始教导孩子。这个句子你可以这样子写了，在卡朗里面呢。哎呀，其实还有很多方法的，这是其中一个。你要写之前你要写大概看到是什么？这个是其中一个，还有很多个方法的哈，我讲过了哈。如果你不会用的话，不要用啦。可是我们学习啊，这个是可以用的。如果在父母那边 ，OK。Siap tulis ayat ini? Kalau siap, mari kita tengok hadapan Buana, mulai tulis ya. Contoh karangan. OK， contoh karangan 伟伦来读一下这边，这个memang。Perkenalkan. Anak-anak boleh. OK， siap. So， memang tidak dapat dinafikan， tidak dinafikan 是无可否认啊，这个字是很好用的。memang tidak dinafikan， 或是 memang tidak dapat dinafikan 是无可否认。哎，父母呢 ，wajib 就是 mesti 的意思，哎，就是必须啦。wajib 是必须啊，这个字是很好用的。你不要用 mesti 啦，或是 perlu 啦，你可以用 wajib， 必须的 ，yes。OK，wajib 或是应该啦，也是可以啊。Memperkenalkan permainan tradisional kepada anak mereka。Perkara ini perlu dilakukan kerana ibu bapa sememangnya menjadi suri teladan. 看到这个字 menjadi suri teladan kepada anak-anak。这个当你写这个句子的时候，你可以用这样子的方式来写 suri teladan 啊 ，menjadi suri teladan kepada anak-anak。如果你要加长一点的话，就讲养生让我们杀啦，或者是到这边是可以啊。给接下来我们教谁呢？还有我的。Christy 来 ，Christy 读一下 ，Christy， 这里 dengan itu， Christy， Christy dengan itu， dengan itu ibu bapa bolehlah mendedahkan permainan tradisional kepada anak-anak. OK， 接下来读多一段。 Seterusnya, ibu bapa boleh membelikan anak-anak mereka permainan tradisional sebagai hadiah. OK， 好，所以明白吗？dengan itu， 父母可以做什么呢？ mendedahkan permainan tradisional kepada anak-anak. Seterusnya, boleh membelikan anak-anak mereka permainan tradisional sebagai hadiah. OK， 来，在班上的同学，我看谁开教谁读啊？教一个女生读，来，文雅，哎，婷雅，婷雅，sekiranya， 大声一点。Prihatin。Pembelian permainan tradisional ini. OK， 这样，来，如果什么叫 prihatin 啊？是关心 ，prihatin 是关心。
如果父母关心这个状况的话，这个情况的话。Maka pemberian hadiah ini akan memberi peluang kepada seluruh ahli keluarga mencuba bermain permainan tradisional ini. OK， Maka 是什么意思啊？Maka 叫什么？Maka 就是所以的意思。Maka 所以。然后 tegasnya ibu bapa perlu bersikap pakai kata peribahasa. 这边它是其中一个方法写，看到吗？Ibu bapa perlu bersikap sebagai kata peribahasa melentur bulu piala dan rebungnya untuk menggalak anak-anak bermain permainan tradisional. Faham? Faham. Okey. Kalau faham, mari kita tengok ada pendahuluan. Kan? 它pendahuluan 怎么写？来，pendahuluan 我们要叫一个人读一下。Ethan Lim， 读一下。Generasi muda hari ini lebih terdedah kepada alam siber dan permainan komputer dalam kehidupan mereka seharian. Alam 什么？ Alam cyber。 Cyber dan permainan komputer dalam kehidupan mereka seharian. Ironinya, permainan tradisional mulai tersisih daripada arus perdana kehidupan masyarakat. OK， 我讲嘛，所以你看，当你们写在本来后段的时候，你要讲写呢，第一开始就要介绍现在的状况是怎样。看到现在的我们的，你还讲了现在的年轻人哦。 现在全部在玩什么呢？玩手机玩手机在他们的。然后irony 是什么意思 ？irony 是事实其反的，这样我写这个是。打开你问题问。其反。 我的棋是哪个棋啊？相反的意思是吧 ？OK， permainan tradisional mula tersisih daripada arus perdana kehidupan mereka。tersisih 是什么 ？tersisih 就是像有什么白叫毛少了个怀字OK， 那这些我们讲的是排斥排斥。我排斥怎么排啊？第六个排斥排斥，谢谢你啊。是学生这个排斥。OK， 什么是 arus perdana？ 叫主流对，它不是我们的主流哦，它被排斥从我们的主流生活上的主流了，所以它变成非主流了。现在我们主流是什么？玩电话咯，所以它不是我们的主流了嘛。所以这个句子真好，你可以把它记起来的嘛。tersisih daripada arus perdana kehidupan masyarakat， 这个很好用呢，在卡拉里面被从我们的主流生活主流排斥出去，或者是不在我们主流生活里。OK， 接下来我们挑谁？嘉信。读完它就一起读完了。tegasnya OK， 说lenyap的意思是什么？消灭的意思
lenyap 消灭。哎，我这边是这样，随时都会断掉啊。我们等一下到回来我们写一段，OK，大家准备一下。